ngento ebalekile ngicabanga ukuthi nasezikoleni kwakufanele sithiphiswe sifundiswe yona lento yabangani ama-friends. Ungakhohlwa umhlungu masixoxa naye uthi hey bo wezonto njalo, ungakhohlwa ukuthi umngani umuntu osondele kuwe kodwa isitha umuntu obuqamama olapha at a distance. Yingakho ngingasabi ukuthi izitha zakho asiyona ingozi kakhulu, ngoba vele uJehova uzokulwela against izitha zakho, and asikho isikhali esilolelwe wena esiyophumelela. Bonke abantu abakusabisayo ngeke bakuthinte, kodwa abantu engibasaba kakhulu yilaba abaseduze kwakho bekuhlekisa kanti bakuhlekisa inhlinini. Uthi omunye ukuba abangani sasingenabo, ngabe izitha zethu azizazi imfihlo zethu. Zafika kanjani imfihlo zethu kwizitha na? Zayiputshuzwa yilaba abaseduze kwethu. Mlalelo Khosi FM, ungakhohlwa-ke futhi angifuni ugilwa ama-friends bese ucula iculo elithi nje indaba yabangani angiyicabangi. Ngifuna ungilalela usemotweni yakho, usembhedeni, usesihlalweni sakho, ulalele umsakazo Khosi FM, ungaliculi icule lithi lento yabangani angiyicabangi, ngoba naku wagilwa abangani. Ungakhohlwa ukuthi akekho umuntu emhlabeni okwa-achieve into enkulu eyedwa. Abantu siyabadinga kodwa kufuneka amehlo wavulile. Angikuphindele mlalelo Khosi FM, abantu siyabadinga. Ngamanye amazwi bekufanele sike sixoxe kuba besinesikhathi sokuthi yini umngani umbona kanjani ngenxa yesikhathi sengiyaphuthuma. Ungakukhohlwa njalo, umngani umuntu ophethe intambo. Angikuphindele, umngani uphethe intambo, indophi. Umngani uzokudonsa la ukhona ekusa la yena ekhona. Let me repeat, umngani umuntu ophethe intambo uzokudonsa la ukhona ekusa la yena ekhona. Ngiyabadabukela abantu abanabangani la uyisikhokho khona, la kulalelwa khona wena, ngoba uyozufe ukule level okuyona futhi bese ushona phansi. Ngoba kuyadingeka ngesisikhathi ukube nomngani ozothi mawuvuka ukwazi ukuyixoxa, kube khona nokusaba kokumhlonipha, ngoba ngiyamsaba umngani onaye othi mawubheda bese yathula nje, ngoba umngani akuyena umuntu esidudana naye, kodwa umngani umuntu okwazi ukuthi noma ngibhede kanjani angitshele, kodwa bese emaneni ngegama elilodwa ukuthi noma umngani wami ebhedile ngeke ngimshiye, kodwa ukuthi futhi ubhedile ngeke ngathula. Mlalelo Khosi FM, umngani umuntu ozoprotecta nje nomndeni wakho, othi ngeke ife ifamily yomngani wami, ngeke ife ikhaphuli engizwana nayo kanjena ngikhona. Umngani umuntu ozokudonsela, umuntu ozoseva ipurpose, icebo lakho ngempilo yakho. Mlalelo Khosi FM, siyokhuluma-ke ngelinye ilanga ngokuthi ubagada abangani abathi mabekusiza bese befuna ube yibo. Ake ngiphinda again, you must be very careful yomuntu othi mekusiza bese funa uphila impilo yakhe ucabange njengaye kwazitha zakhe sengathi izitha zakho abantu angabafuni naye use-expect ukuthi nawe ungabafuni. Ungakhohlwa kwamfundisi, kwapresidenti, kwankosi, kwamentor yakho, ayithi kumentorisha kwamngani wakhe kusiza, kodwa please angakwenzi ube uyena. Umngani wangampela, nementor yangampela, nomfundisi wangampela, nelidi yangampela, umuntu ozokhulisa wena ebuweneni, angasikhulisi yena kuwe kodwa khulise wena. Ungakhohlwa mlalelo Khosi FM, ngisho inyama yenkomo, inkomo yasacrifice yathi noma ningithatha ningihlafuna ningidla kodwa ningamili impondo futhi ningathi mo. Ithi inkomo uma ngabe ungigwinya ngifuna kukhule wena. Akekho umuntu othi medla inkukhu bese kucija umlomo athi gegege, kodwa inkukhu ithi mangabe nje ungidlile ngifuna kukhule wena. Wonke umuntu oseduze kwakhe akathi mecontributor empilweni yakho bese kukhula wena, kungakhuli yena. Mlalelo Khosi FM, siyokhuluma ngenxa yesikhathi ukuthi kunanabantu abathi mabekusiza awazi ukuthi uyithathela usizi. Ukhala inyembezi esithi babungcono ubuhlungu engangibuzwa ngingakalithatha usizo likaSikasibanibani. Ngiyacela-ke siWhatsAppane, sithintane kubantu bonke abafisa ukusazi ukuthi sikuphi, sitholakala kuphi, ufuna ukurabhana ama-shoulders nathi asiphumelele bafethu empilweni. Into odala ukuthi uxole ukuthi uphumelele, ungasiWhatsAppa usithinte ku-078 419 1024, 078 419 1024. Ungakhohlwa, your friends will determine your destiny.